Юр ҫусан пӗрисем йӗлтӗрпе, теприсем ҫунашкапа ярӑнма юратаҫҫӗ. Хӗллехи пушӑ вӑхӑтра пулӑ тытса йӑпанакансем те сахал мар. Юханшывсем пӑрпа витӗннӗ-и, витӗнмен-и, вӗсем пӑр ҫине васкаҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем асӑрхаттарни те шута илмеҫҫӗ пулӑҫсем. Виктор 30 ҫул ытла пулӑ тытма ҫӳрет. Ҫак вӑхӑтра пӗр тенкӗ те лекменнине калать вӑл. Паян та вӑл пулӑра. Пӑр хулӑнӑшӗ 12 сантиметртан сахал мар пулнине пӗлтерет. Хӑпарса сиксен те татӑлмасть. Халь пӑр хулӑнӑшӗ ҫирӗп пуль шутлатӑр ӗнтӗ эсир? Ҫапла. Пӑр хулӑнӑшне нихӑҫан та сиксе тӗрӗслеме сӗнмеҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Анчах та Виктор кун пирки те илтмен, те пӗлмест. Пулӑҫсене ҫӑлнине вӑл пӗрре мар илтнӗ. А сирӗнпе хальҫан та ҫӑлӑнмалли инструмент мӗнле те пулин хатӗрсем пур-и пӗрле? Юлташ пур. Юлташӑн ҫӑлӑнмалли хатӗрсем пуррине эпир пӗлеймерӗмӗр. Вӑл пирӗнпе калаҫма кӑмӑл тумарӗ. Пулӑ тытасси хӑйне евӗр чир пуль тесе шутлатӑп, тет Виктор. Вот эп лично пулӑшӑн килместӗп ҫакӑнта. Интерес. Пулӑшӑн ҫынсам вряд ли ҫаксам пурте пулӑшӑн ҫӳрет. Ҫакӑнта килсе ҫӳриччен, вӑлта хатӗрсене илсе, транспорт ҫине укҫа пӗтерсе ҫӳриччен лучше лавккана кайса, ӑҫта пасара кайса пулӑ илсе ҫисен лайӑхрах вӑл. Пулӑшӑн мар, тытни килӗшет-мӗн. Анчах та ҫӳхе пӑр ҫине тухни яланах юлашки пулма пултарать. Акӑ кӑҫал шӑнтнӑранпа виҫӗ пулӑҫ путнӑ ӗнтӗ. Эпир пулӑҫӑсене, путнӑ пулӑҫӑсене шыв айӗнче кӑларатпӑр. Вӗсем ҫав вӑхӑтрах ҫанта лараҫҫӗ. Вӗсем кураҫҫӗ, эпир путнӑ ҫынна шыв айӗнче кӑларатпӑр. Вӗсем ҫавна пӑхса тӑмасӑрах все равно пулӑ тытаҫҫӗ. Атӑл, Сӑр юханшывсем пӑрпа витӗнеҫҫӗ пулсан та шыв юхӑмӗ унта тӳрех шӑнмасть. Ӑҫта вӑл вӑйлӑрах, пӑр унта ҫӳхерех, ӑҫта юхӑм ҫук, пӑр хулӑмрах. Ҫутӑ пӑр хулӑнӑшӗ 7 сантиметртан кая мар пулмалла. Ҫавӑн чухне кӑна пулӑ тытма юрать, анчах та пулӑҫсене нимӗн те чармасть. Ак ҫак иртнӗ эрнере кӑна 9 декабрьте инкек сиксе тухрӗ. Ҫӗр пулӑҫӑ пӑр ҫинче катӑласа пӑр ҫинчен катӑласа кӗрсе карӗҫ. Вара вӗсене пирӗн ҫӑлавҫӑсем ятарлӑ кимӗсемпе пырса кашнине ҫӗр ҫынна яхӑн хӑтарчӗҫ. Ҫулла та, хӗлле те ҫӑлавҫӑсем профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче те пулӑҫсене асӑрхаттару хучӗсем валеҫсе пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.